Halo, selamat siang pemirsa Dai TV di rumah. Apa kabar nih Anda hari ini? Semoga Anda semua sedang dalam keadaan yang sehat dan juga baik ya. Senang sekali saya Melisa Gandasari selama 1 jam ke depan bisa kembali menemani Anda dalam program talk show yang syarat dengan informasi kesehatan dan inspiratif untuk Anda dan juga keluarga. Tentunya dalam program Bincang Sehati. Iya, pemirsa Bincang Sehati, mungkin bagi Anda ini penyakit batuk merupakan salah satu masalah kesehatan yang seringkali terabaikan ya, dikarenakan mungkin agak sedikit sepele begitu ya. Namun Anda juga mulai harus waspada jika batuk yang Anda alami ini terjadi lebih dari 7 hingga 21 hari. Disertai juga nafas terengah-engah atau mungkin juga demam dan radang tenggorokan. Karena hal tersebut adalah gejala dari batuk rejan. Waduh, saya juga sakit tenggorokan udah lama nih ya, hati-hati nih. Saya jelaskan sedikit ya, batuk rejan adalah infeksi saluran pernafasan yang terjadi oleh bakteri Bordetella pertussis. Ini mudah sekali menular dan menyebar melalui udara sehingga menyerang dinding saluran nafas yang membengkak sehingga penderita kesulitan bernafas. Nah, katanya nih batuk rejan ini sering terjadinya pada anak-anak. Nah, hal ini dunia Bincang Sehati mau membahas mengenai batuk rejan pada anak. Bagi Anda mungkin yang punya pertanyaan seputar topik hari ini, mungkin anak Anda sedang sakit batuk ya, nggak sembuh-sembuh ya, nanti bisa tanya langsung kepada dokter, bisa telepon di 021 290 32644 atau bisa juga melalui akun Instagram kami di @bincang_sehati.tv. Sebelum saya undang dokter ke sini, kita simak dulu yuk ada sekilas informasi berikut ini. Pemirsa Bincang Sehati, batuk rejan atau pertussis adalah infeksi saluran pernafasan yang disebabkan oleh bakteri Bordetella pertussis. Biasanya bakteri ini masuk dan menyerang dinding saluran nafas penderita serta mengeluarkan racun. Penyebaran penyakit ini akan berlangsung 3 minggu setelah batuk dimulai. Umumnya, pada tahap awal seseorang yang terinfeksi batuk rejan memiliki gejala yang mirip dengan flu dan bronkitis. Namun ada gejala khas yang terjadi ketika mengalami batuk rejan, yaitu penderita mengalami kesulitan menarik nafas dengan kuat melalui mulut. Adapun gejala spesifik yang bisa diketahui diantaranya, batuk berlangsung lama, sekitar 7 hingga 21 hari, disertai dengan nafas terengah-engah dan suara berbunyi khas. Bahkan batuk juga dapat mengeluarkan dahak yang disertai dengan muntah. Menurut data Badan Kesehatan Dunia World Health Organization, ada sekitar 30-50 juta kasus batuk rejan per tahun yang ada di dunia. Dan hal ini menyebabkan 300.000 kasus kematian. Pada banyak kasus, batuk rejan rentan menyerang anak-anak. Dan jika tidak ditangani dengan cepat, maka dapat menimbulkan komplikasi lebih serius, yaitu gagal nafas hingga kematian. Nah, tadi itu sekilas informasinya. Hari ini kami mau membahas nih ya, batuk rejan pada anak. Kalau di sekitar saya sih lagi banyak nih yang lagi sakit ya, mungkin perubahan cuaca. Bagi Anda mungkin yang punya anak juga yang sedang sakit, nanti mau tanya langsung kepada dokter, Anda bisa telepon langsung ya di 021 290 32644 atau bisa juga kirim direct message di @bincang_sehati.tv. Kita langsung undang dokter ya. Sudah hadir bersama dengan saya Dr. Lee Afendi Kartika Hadi SPA, spesialis anak dari Rumah Sakit Sumber Waras. Halo, selamat siang Selamat dokter. siang juga. Apa kabarnya dokter? Baik. Terima kasih sudah hadir ya dok ya. Silakan duduk dokter. Nah dokter, kita mau bahas mengenai batuk rejan. Ini mungkin banyak yang sudah pernah dengar atau mungkin taunya batuk aja. Ternyata ada juga nih batuk rejan atau pertussis. Bisa dijelaskan ini penyakit apa nih dokter? Ya, pada intinya batuk pertussis itu adalah penyakit infeksi saluran nafas yang akut yang disebabkan oleh bakteri Bordetella pertussis yang tadi disebutkan. Oke, Ya. jadi ini salah satu jenis batuk begitu ya. Sebenarnya masalahnya berarti di saluran nafasnya begitu Betul. ya dok ya. Oke, secara khusus ada namanya Bordetella pertussis begitu ya. Tapi Betul. sebenarnya batuk ini ada macam-macam juga lagi jenisnya ya dok ya. Batuknya ya dalam arti dari segi waktu, misalnya batuk akut atau kronis, dan dari segi batuknya itu apa kering atau Berdahak. dahak. Oke, baik, itu kalau dibagi jenis-jenisnya begitu ya. Kalau yang si batuk rejan ini masuknya ke yang mana berarti dok? Ya, kalau dari definisi masih tetap dia katakan batuk infeksi saluran nafas yang akut. Akut. Ya, Oke. tapi walaupun memang kalau pasiennya tidak diobati dia akan menjadi panjang perjalanannya. Oh, Jadi melewati masa akutnya sebenarnya. tapi sebenarnya dia akut Iya. gitu ya. Dia kering atau berdahak tadi tuh dokter? Iya, kalau dilihat dari pertama kali dia kena, memang anak-anak ini akan batuk-batuk mungkin kering. Mm-mm. Tapi dengan berjalannya waktu dia akan bisa jadi
berdahak. juga pada akhirnya. Batuk rejan ini kita mungkin ada yang pernah sering dengar batuk 100 hari gitu dok ya. Ini Iya. sama nggak sih dokter? Betul. Mm-mm. Ya memang itu terkenal negara Cina yang pertama kali memakai istilah batuk 100 hari. Oke. Ini karena memang batuknya bisa sampai 100 hari begitu atau karena sangat lama atau seperti Iya, dalam arti kalau batuk ini memang tidak diobati, dia akan bisa dan pada orang-orang tertentu yang tidak mendapat vaksinasi dan atau mengalami kelainan-kelainan dari kekebalan tubuhnya, itu bisa berlangsung lama penyakitnya ini. Oke, makanya dibilangnya 100 hari, tapi Betul. bukannya pas-pasan 100 hari, tapi karena Tidak. lama gitu ya, jadi Betul. dibilangnya 100 hari Iya. kemudian. Ini tadi banyak terjadinya di anak-anak ya dok ya? Ya, kita tahu bahwa memang anak-anak adalah pasien-pasien yang rentan, artinya karena kita tahu bahwa daya tahan tubuh mereka belum berkembang sempurna seperti orang-orang dewasa. Jadinya pastinya memang ya lebih mudah terkena pada anak-anak. Oke, tapi tidak menutup kemungkinan orang dewasa bisa kena juga ya dok ya? Iya, kalau orang dewasa memang kalau kena mungkin gejalanya tidak khas seperti anak-anak. Ya, tapi tetap bisa kena. Tetap bisa kena juga, Iya. tapi karena ya itu anak-anak imunnya lebih rendah, jadi bisa sering kena. Ini dari bakteri ya dok ya? Betul, Secara khusus namanya yang Bordetella pertussis. pertussis ini. Iya. Ya, si bakteri ini tadi serangnya berarti di saluran nafasnya ya. Yang Betul. terjadi di saluran nafasnya seperti apa tuh? Saluran nafas ini yang adalah tempat dari kuman ini menempel adalah tempat yang bersilia. Jadi kita tahu saluran nafas kita mempunyai bulu-bulu getar. Ya. Jadi kuman ini akan Nempelnya di situ. menyerang di sana. Oke, ini yang terjadi kemudian jadi sempit saluran nafasnya atau jadi berlendir atau apa yang bikin jadi batuknya itu kemudian dok? Ya, kalau kita tahu memang batuk itu karena adanya lendir ya. Pastinya memang karena ada lendir dia akan jadi batuk ya. Kemudian karena banyak lendir begini juga dia akan menutup saluran nafas, di samping juga memang ada terjadinya pembekakan pada sel-selnya juga karena infeksinya ini. Oke. Jadi akhirnya ya memang ada penyempitan juga dan itu juga akan mengganggu, jadi akhirnya membuat anak ini jadi sesak, kadang-kadang jadi henti napas malahan. Oke, karena memang saluran nafasnya anak-anak kan juga kecil gitu ya dok ya. Betul. Jadi kalau banyak lendirnya jadi lebih gampang juga dia kesumbat begitu. Betul sekali. Tapi sebenarnya karena kita batuk, kita bersin itu mekanisme tubuh buat buang bakterinya sebenarnya begitu ya dok? Betul nggak sih dok? Pada intinya sih memang mengeluarkan itunya lendirnya. Kalau bakterinya sudah nempel begitu, kelihatannya sulit untuk dengan batuk dia bisa hilang. Baik. Iya. Tapi lendir yang timbul itu sebenarnya memang mekanisme si paru-paru juga begitu untuk membuang hal yang tidak baik di tubuh kita atau proses terciptanya lendir itu begitu sih, dok? Terciptanya lendir mestinya karena memang kita tahu memang dari kumannya sendiri ini menghasilkan banyak racun-racun beberapa macam dan itu akan juga merangsang timbulnya lendir juga. Lendir juga, Oke, baik. Tapi karena juga jadi gatel gitu, jadi kadang kita pengen batukin supaya buang itu lendirnya iya. kemudian. Tapi kalau di anak-anak karena mungkin susah buang lendir begitu ya, tadi saluran nafasnya masih kecil, makanya Betul. bisa sesak juga yang Iya. jadi bahaya pada akhirnya ya dok ya. Oke, si bakteri ini hidupnya di mana sih dokter? Si Ya, pada Bordetella intinya pertussis. kita tahu memang kuman ini kan hidup di udara gini ya. Jadi artinya tapi kita tahu bahwa dia akan yang namanya Bordetella pertussis ini adalah dia harus di manusia gitu. Kalau di luar itu dia akan sebentar mati dia. Jadi dia memang obligat nanti. Artinya dia harus mempunyai inang tempat dia hidup. Bukannya nempel di udara atau di benda-benda tapi di tubuh seseorang Manusia, begitu ya, ya. betul. Oke, nanti kita bicara penularannya seperti apa ya dok ya. Betul. Tapi kita jeda sebentar nih, Ya, nanti oke. kita ngobrol lagi dengan dokter. Bagi Anda mungkin yang punya pertanyaan, ingin ngobrol langsung dengan dokter, gejala-gejala seperti apa sih ya, atau mungkin ingin cerita nih kondisi anaknya di rumahnya kayak gini loh dokter, ini gimana ya cara penanganannya, nanti bisa telepon langsung di 021 290 32644 atau juga bisa melalui akun Instagram kami di @bincang-sehati.itv. Kita jeda sebentar ya, jangan kemana-mana, Bincang Sehati segera kembali.
Nah, kembali lagi di Bincang Sehati pemirsa. Hari ini kami masih membahas mengenai batuk kerjan pada anak. Mungkin Anda sering mendengarnya batuk 100 hari ya. Mungkin bagi Anda yang sedang punya anak, sedang mengalami batuk di rumah ini kok nggak sembuh-sembuh ya. Nanti ingin tanya langsung kepada dokter, Anda bisa telepon langsung nih di 0212903044 atau bisa kirim direct message di akun Instagram kami di @bincang_sehati.itv. Nanti jawabannya akan dijawab oleh Dr. Lia Fendi Kartika Hadi SPA, spesialis anak dari Rumah Sakit Sumber Waras. Nah, dokter, tadi kita sudah ngobrol sedikit nih mengenai penjelasan dari batuk kerjan ini, dan ternyata bakteri Bordetella pertussis ini hidupnya di tubuh manusia begitu ya. Penularannya seperti apa nih dokter? Ya, penularannya kita tahu bahwa dia pasien-pasien begini akan bersin-bersin, akan batuk ya. Dengan bersin-bersin dan batuk ini droplet itu akan keluar ya, dan itu akan beserta dengan kuman-kumannya. Oke. Itu yang akan kalau terhirup dengan orang yang rentan atau tidak mempunyai kekebalan atau kekebalannya tidak maksimal, ya itu akan menyebabkan penyakit juga. Oke, jadi dari dropletnya itu ya. Berarti kalau makan makanan dengan peralatan makan yang sama ini menular juga nggak dok? Peralatan makan karena masih memungkinkan adanya percikan ludah dan sebagainya masih mungkin menular. Masih mungkin juga ya. Jadi kalau lagi Karena batuk ini, ada percikannya dia baru di situ nempel ya. jadi kalau makan lagi sakit memang nggak boleh sama-sama gitu Ya ya. karena dropletnya ini yang Masih itu ya. Jadi bisa dari bersin atau dari berbagi peralatan makan begitu ya. ya pada intinya memang dari dropletnya ini, hirupan dari kita bernafas karena ada yang mengandung kuman bibit penyakitnya ini. Oke, baik. Nah dokter, gejalanya sendiri seperti apa dong? Karena kan ini batuk tadi ada macam-macam ya. Betul. Kalau yang batuk kerjan ini gejala khususnya seperti apa dok? Ya, mulai dengan gejala-gejala yang tidak khas seperti flu biasa ya biasanya. Itu sekitar 1-2 minggu gejala khasnya. Dapat arti bukan gejala khas tadi, gejala ini tidak khas untuk suatu batuk pertussis. Dia akan seperti flu, bersin-bersin dan matanya berair ya. Itu kemudian kadang-kadang diikuti dengan batuk-batuk yang kering, masih mungkin itu. Dan setelah berlalunya waktu 1-2 minggu ini, kalau pasien tidak diobati, dia akan berlanjut dengan batuk yang Berdahak. batuk kerjan ini ya. Oke. Batuk ini akan menjadi serial yang batuk yang kencang, yang berulang-ulang ya. Dan diikuti dengan ada satu tarikan nafas dan diikuti dengan akhir yang suara yang seperti kayak melengking gitu. Karena adanya Sumbatan. udara yang melewati saluran nafas yang sempit itu. Jadi akan seperti Bunyinya? suara yang khas ya. Yang disebut whooping itu. Oke, itu suara khasnya tuh ya. Betul, iya. Kemudian setelah itu ada demam begitu atau seperti apa dok? Iya, itu dia akan demam bisa terjadi pada pasien-pasien ini, dan kalau kita tahu pada stadium yang kedua ini dia itu bisa menyebabkan komplikasi juga ya. Jadi sering-sering diikuti dengan jadi henti napas anak-anaknya. Kemudian dia juga kadang-kadang jadi benar-benar ya henti napas ini yang disebut apno ini ya. Dan pada bayi-bayi kecil yang gejalanya ini tidak khas seperti gejala pada anak-anak yang Udah lebih besarnya ya. ya. Oke. Gejala whoopingnya ini tidak nongol kalau di bawah 3 bulan. Oke, Iya. tapi ini dari baru lahir udah bisa kena ya dokter? Berarti? Bisa. Oke, Iya. bahaya sekali ya karena Betul. tadi di paru-parunya bisa penuh lendir begitu ya karena pasti sesak, belum nggak bisa keluarin begitu ya. Jadi Betul, itu yang bisa bahaya sampai henti nafas ya. Betul, iya. Kemudian, oke. Nah kalau memang tadi sudah, ini kan bisa 100 hari begitu ya dok ya, perjalanannya dia nanti tuh jadi lebih parah begitu atau seperti apa dok? Pada perjalanannya kalau dia melewati yang fase yang kedua ini, yang itu sekitar 2-6 minggu, atau yang disebut stadium paroksismal, dia akan melewati stadium yang konvalesen. Jadi akan ada perbaikan. Tapi itu berlangsung lama, sekitar 6 minggu pada pasien-pasien yang khas. Dan itu memang pelan-pelan batuknya akan berkurang. Tapi kasihan kalau anaknya sampai berlarut-larut seperti itu ya. Oke, karena beda dengan virus. Kalau virus tubuh kita kan bisa daya tahan tubuhnya lawan gitu ya. Kalau bakteri ini nggak bisa hilang sendiri atau gimana tuh? Iya, kalau kita lihat dari dengan karena etiologi bakteri, kita tahu memang bakteri itu bisa dibunuh dengan antibiotika. Jadi memang untuk mempercepat masa penyakitnya kita akan dalam arti gejalanya ini tidak berlarut-larut. Memang gitu pemberian antibiotika akan mempersingkat masa sakitnya ini. Jadi tidak seperti yang tadi kita sebutkan ya. Jadi dia akan berlangsung penyembuhannya jauh lebih cepat. Memang apalagi kalau diobati pada stadium-stadium awal. Baik, itu Iya. bedanya ya. Kita sering dengar kalau cuma virus begitu antibodi nanti bisa lawan, tapi kalau udah ada bakteri nih memang butuh antibiotik begitu. Iya, Salah betul. satu kasusnya di batuk pertussis ini ya Iya, dok ya. Oke. Nah ini kan berarti masalahnya di paru-paru nih dokter ya kan. Iya.
kita tahu juga ada penyakit batuk juga seperti bronkitis begitu ya. Yang bisa membedakan gejalanya gitu seperti apa, Dok? Ya, kita tahu memang bronkitis juga batuknya akan berlangsung lama ya, sekitar 2 mingguan. Tetapi dan panas juga bisa ditimbul pada mereka. Tetapi stadium yang disebut paroksismal ini yang batuk yang intens, yang keras, diikuti dengan suara yang melengking pada akhirnya dengan satu tarikan napas seperti ini tidak timbul gejala seperti ini ya. Kalau bronkitis itu memang batuk-batuk dan tidak intens dan tidak melengking begitu pada seperti yang di batuk pertusis ada ini. pertusis ini ya. Karena si saluran udaranya tadi yang jadi sempit ini yang bahaya dan yang bikin timbul bunyi melengking. Betul, gitu ya. Oke, baik. Nah, kalau di usia dewasa begitu sebenarnya sama aja gejalanya atau seperti apa? Ya, kalau pada dewasa gejala yang timbul itu sepertinya tidak jelas seperti yang pada anak-anak seperti ini ya. Jadi gejalanya tidak khas gejalanya ya. Tapi karena tadi anak-anak saluran nafas masih kecil seperti apa malah justru jadi lebih timbul bunyinya begitu. Jadi Betul, kita bisa dan daya tahan tubuhnya nih. juga membedakan juga ya. Oke, baik. Nanti kita ngobrol lagi ya dokter ya. Oke. Penanganan apa yang bisa kita lakukan ya, terus pemeriksaannya nanti seperti apa. Tapi jeda lagi dan kita tunggu telepon ya dok ya. Oke. Bagi Anda mungkin yang punya pertanyaan nanti ingin tanya langsung kepada dokter, masih ditunggu nih teleponnya ya. Bisa telepon langsung di 021 290 32644 atau bisa juga kirim direct message di akun Instagram kami di @bincang_sehati.itv. Kita jeda kembali ya, jangan kemana-mana, tetap di DAI.TV. Terima kasih pemirsa Anda masih bersama dengan kami di Bincang Sehati. Kami masih membahas mengenai batuk rejan pada anak. Mungkin Anda sering mendengarnya sebagai batuk 100 hari. Bagi Anda yang punya pertanyaan seputar topik hari ini, nanti ingin tanya langsung kepada dokter, Anda bisa telepon langsung di 021 290 32644 atau kalau malu ya teleponnya bisa kirim melalui akun Instagram kami, kirim direct message di @bincang_sehati.itv. Nanti kita ngobrol lagi ya dengan Dr. Lia Fendi Kartika Hadi SPA, spesialis anak dari Rumah Sakit Sumber Waras. Nah, dokter, ada faktor-faktor risiko apa nih selain yang mempengaruhi dari imunitas tubuh yang sedang rendah bisa bikin kita kena batuk rejan? Ada faktor risiko apa lagi nih, dokter? Ya pastinya kalau pada anak-anak itu apalagi di bawah 3 bulan dia akan lebih rentan faktor risiko karena usia yang terlalu kecil ya. Kemudian pada bayi-bayi yang lahir prematur ya, pada anak-anak yang mempunyai kelainan-kelainan jantung, ada kelainan neuromuskuler ya, itu semua juga mempengaruhi dari untuk lebih resiko untuk lebih mudah ya. Baik, karena memang semuanya ini kalau sakit batuk, pilek itu hubungannya dengan imun ya dok ya. Jadi kalau makin kecil, tadi apalagi dia prematur itu makin resikonya makin tinggi dia bisa kena si batuk rejan ini ya. Betul. Nah kalau di bayi yang lebih kecil begitu kan tadi nggak ada bunyinya begitu atau seperti apa ya, kita bisa lihat gejala yang lebih khasnya seperti apa dong? Ya batuk-batuknya akan tetap intens ya, tetapi dia memang tidak diikuti dengan suara yang melengking seperti pada akhir napas itu, seperti whoop-nya itu ya. Jadi kadang-kadang dia henti napas yang kita lihat ya, jadi sampai berhenti dia kadang-kadang ya, itu yang jadi pemikiran. Atau tanpa dibatuk pun dia akan berhenti napas. Nah itu kita harus waspada. Oke, ini bisa sudden death infant juga gitu nggak? Itu beberapa kasus masih mungkin ya kena. Jadi karena nggak ketahuan ya, mungkin lagi malam orang tua juga lagi tidur, bayinya kan juga belum bisa nangis, belum bisa bilang, nggak bisa nafas. Iya, pernah memang dilaporkan untuk kasus dari Bordetella ini. Jadi memang harus hati-hati juga nih ya, makanya betul-betul kalau punya bayi yang baru lahir tuh katanya cuci tangan deh, jangan dibawa keluar dulu deh, itu ya memang betul ya dok ya. Iya, kalau dia dari sudut penularannya betul, karena kadang-kadang bukan penyakit-penyakit yang mengerikan gimana, tapi dari batuk aja nih bisa bikin henti nafas ya, serem juga ya dok ya. Oke, baik. Nah ini kan berarti berhubungannya dengan penularannya kita juga harus waspada ya dok ya. Ini kita harus bisa menghindari, misalnya punya anak 2 gitu ya, jangan sampai saling ketularan nih, apa yang bisa dilakukan nih dokter? Kalau pada intinya memang penularan batuk itu dengan pasien yang menular maupun yang saudaranya itu memang sebaiknya dipakai masker. Iya, kemudian diajarkan pada pasien ini kalau lebih besar untuk berusaha untuk bisa menutup ya dengan sapu tangan, dengan apa untuk batuknya itu jangan sampai spreading gitu dropletnya ini. Baik. Sekarang diajarinkannya bukan dengan tangan, itu pakai siku begitu katanya dok ya, supaya lebih, karena kalau tangan nanti salaman sama orang jadi kenal lagi katanya. Ya pasti
kita masih bisa seperti itu, tapi memang memakai media seperti sapu tangan ya itu jadi lebih baik lagi ya pada akhirnya. Jadi memang kalau lagi sakit, yang pakai itu yang sakitnya apa yang saudaranya begitu dipakai? Kalau memang satu rumah harusnya sih baiknya dua-duanya memakai. Oke, supaya jadi lebih aman ya. Betul. Jadi sampai dia sembuh begitu, jangan sampai kecipratan drop. Iya, mungkin juga tidur kamar yang terpisah ya, lebih ideal. Kita sering dengar kalau anak kembar satu sakit, satu ikut sakit, bukan karena kembar ya, kadang-kadang karena tidurnya sama-sama gitu ya dok. Betul. Jadi saling ketularan juga pada akhirnya. Tapi kan kadang-kadang ketularan dari sekolah juga nih dokter. Betul. Ada hal yang bisa dilakukan nggak? Mungkin membekali imunnya dari rumah atau seperti apa tuh dok? Ya, kalau dalam imunitas ini kita sudah memang untuk program ya. Jadi bayi itu memang diberikan dalam usia 23 sampai 4 bulan itu program imunisasi dasar. Itu pada DPT itu sudah mengandung vaksin pertusis ini. Oke. Ya. Jadi memang sudah di cover. Nah, memang kita tahu ada ulangan-ulangannya lagi. Ya, nah itu kalau untuk imunitas memang kita masih mengandalkan sekali terhadap vaksinasi ini, memang harus dilakukan, diikuti oleh masyarakat luas. Oke, baik dari vaksinnya yang digencerin ya. Ya, kemudian pastinya ya untuk memberi nutrisi yang baik pada anak ini sehingga dia mendapatkan kesehatan yang maksimal dan menjaga kebersihan diri dan lingkungan sekitar. Betul. Karena memang masa kita karem anaknya di rumah terus ya dok ya. Betul. Pastinya kalau sudah pergi keluar rumah ya kita bekali imunnya deh supaya bisa tahan menghadapi semua virus, bakteri begitu ya. Jadi DPT ini kan yang kita sering dengar itu difteri, P-nya ini pertusis ini, batuk kerjaan ini ya. Betul. Oke, boleh diulang dokter, kita dapat DPT ini di bulan-bulan berapa aja sih dokter? Iya, dari kami rekomendasi DAI yang terakhir adalah usia 2 bulan, 3 bulan, dan 4 bulan. 2 bulan, 3 untuk bulan, yang dasarnya. 4 bulan ya, itu karena memang lagi rentan-rentannya tadi bisa henti nafas itu ya dok ya. Betul. Jadi dikasihnya memang seperti itu. Ini kemarin ada wabah yang difteri ya dok ya. Ini mirip nggak sih kondisinya dengan si pertusis ini dok? Beda lagi nih dokter? Difteri beda, dalam arti dia membuat membran ya, ini yang bisa menutup jalan nafasnya. Oke, tapi dia setipe-setipe ya dok ya, bisa bikin henti nafas begitu. Betul. Ya pada akhirnya di pernafasan juga. Makanya kita tahu DPT ini di bulan-bulan awal, karena tadi ya bayi-bayi yang kecil ini rentan begitu terhenti nafasnya karena dari lendir atau tadi dari membran itu. Oke, baik. Nah dokter, berarti kan ini batuknya awalnya gejalanya cuma batuk pilek biasa gitu ya, kita kadang-kadang nggak begitu aware gitu sama anak kita. Tadi selain dari bunyinya yang melengking, atau sebenarnya ada saran dari dokter sudah batuk berapa lama kita harus bawa pergi ke dokter sih dok? Ya, pada intinya walaupun batuk baru berlangsung beberapa hari, tapi kalau anaknya sudah tidak mau makan, ya sudah gelisah, sudah sesak nafas, ya atau panas tinggi, itu sebaiknya cepat mendapat penanganan ya. Tapi memang kalau untuk batuk kerjaan sendiri, memang kalau batuk pilek 2 minggu nggak hilang, itu harus mencari pertolongan untuk batuk kerjanya sendiri. Betul, karena kadang-kadang orang tua gitu ya, batuk pilek nanti juga sembuh sendiri gitu ya. Ya diamin aja dulu nanti sembuh sendiri. Padahal ada memang kalau batuk ini apalagi dari bakteri, memang harus pergi ke dokter ya, nggak bisa sembuh sendiri kemudian. Komplikasinya apa sih dokter selain tadi bisa henti nafas? Mungkin kalau batuk terus-menerus bisa jadi kronis atau bisa merusak saluran nafasnya juga atau seperti apa? Penderita batuk kerja tidak kronis, tapi dia akan mengakibatkan banyak komplikasi yang lain ya, seperti pendarahan di bawah mata ya. Kemudian itu kita juga ada laporan-laporan untuk menyebabkan pendarahan di otak yang lebih jarang memang terjadi ya. Kemudian jadi timbulnya hernia karena tekanan perut yang berlebihan, anaknya juga jadi tidak nafsu makan ya. Jadi yang memang paling utama kita lihat memang dari sesaknya ini, karena sekret yang berlebihan dan saluran nafasnya jadi membengkak, jadi akhirnya mengganggu pernapasan anak ini. Oke, pasti penurunan kualitas hidup juga ya, kasihan anaknya ya, pasti kan ngapa-ngapain nggak enak tuh ya. Dikit-dikit batuk, apalagi mau nafas susah, pasti nanti sekolah terganggu, tidur terganggu, nutrisi tubuh kembangnya pasti jadi terganggu ya. Pasti dokter, betul. Nah kalau memang sudah ingin memeriksakan diri, kemudian biasanya pemeriksaannya seperti apa tuh dokter? Ya, kalau pasien ingin memeriksakan diri, pastinya kita akan memeriksa dari keluhan-keluhan yang timbul pada pasien ini, kemudian kita akan sesuaikan dengan pemeriksaan fisiknya ya. Dan kalau memang ini dicurigai suatu batuk pertusis, memang idealnya pada stadium-stadium awal kita melakukan kultur ya, dari yang diambil dari sekret dari nasofaring
Iya. Jadi memang ketahuan itu ada bakteri si Betul. Bordetella Iya. ini ya, jadi nggak salah lagi nih Iya, kemudian dan bukan batuk-batuk yang lain. Dan kalau memang hasilnya masih negatif, kita masih bisa melakukan serologis yang lain. Oke, Iya. jadi baru bisa ketahuan ya. Iya. Nanti dari pemeriksaan ke pengobatan kita bahas setelah ini ya dok ya. Boleh. Kita jeda kembali. Bagi Iya. Anda juga mungkin yang punya pertanyaan, nanti ingin tanya langsung kepada dokter. Mungkin anak-anak Anda di rumah ya lagi batuk-batuk nih, kok nggak sembuh-sembuh, kemudian ingin tahu gejala lebih langsungnya nih betul pertusis atau mungkin penyakit lain, Anda bisa tanya langsung ya kepada dokter. Saya undang nih, bisa telepon di 021 290 32644 atau juga bisa melalui akun Instagram kami di @bincang-sehati.itv. Kita jeda kembali ya, jangan kemana-mana, Bincang Sehati segera kembali. Anda kembali lagi di Bincang Sehati pemirsa, kita masih membahas mengenai batuk kerjaan pada anak. Bagi Anda yang punya pertanyaan seputar topik hari ini, ingin tanya langsung kepada dokter, saya undang lagi ya, bisa telepon di 021 290 32644 atau di akun Instagram kami di @bincang-sehati.itv. Kita ngobrol lagi ya dengan Dr. Lia Afendi Kartika Hadi SPA, spesialis anak dari Rumah Sakit Sumber Waras. Nah, dokter, jadi kalau sudah datang ke dokter, dilakukan pemeriksaan, biasanya pengobatan yang dilakukan seperti apa, dok? Pastinya kalau pasien ini memang dicurigai atau sudah terkonfirmasi batuk pertusis, kita akan memberikan antibiotika. Ya, memang golongan yang saat ini dianjurkan masih macrolide ya, dengan pemberian azitromycin biasanya secara umum untuk seluruh golongan usia nih. Oke, tergantung golongan usianya. Biasanya minum antibiotik ini berapa lama sih dokter? Pemberian antibiotik bisa 5 hari. 5 hari ya, dan harus habis ya dokter ya kalau antibiotik ya. Iya. Nanti kita bicara selama minum antibiotik harus ada pantangan apa nih dokter ya. Tapi Iya. kita jawab dulu pertanyaan dari direct message ya. Iya, boleh. Ada pertanyaan dari Edvina Purba dan Syahrul Gurki. Ini pertanyaannya, punya anak usianya 1,5 tahun, ini sudah 1 minggu batuk-batuk. Anaknya kondisinya lemas, tidak mau makan, tidak mau minum, setiap makan juga sering muntah kemudian. Solusi apa nih yang bisa dilakukan dan ada pantangan apa yang harus dilakukan oleh anaknya nih dokter? Memang kita tahu pada pasien-pasien yang batuk begini, yang paling utama adalah dia diberikan nutrisi yang baik ya. Memang kalau anaknya masih mau makan ya, kemudian kita harus cukup minum air putih. Ya. Di samping itu kita yang tadi saya katakan lagi bahwa nutrisi itu megang peranan penting, jadi pemberian nutrisi itu harus 4 sehat. Ya. Dan pada yang tadi kita katakan juga, kalau dia punya saudara ya sebaiknya memang memakai pelindung diri, masker ya. Dan dari penelitian-penelitian terakhir ternyata memang pemaparan sinar matahari setiap hari secara rutin pagi dan sore itu sangat membantu. Oke, Ya. baik. Kekebalan Tapi kan ini tubuhnya biar lebih meningkat. Baik, ini kan lagi nggak mau makan nih biasanya dokter kalau lagi sakit gini ya. Pemberian nutrisinya kan juga jadi sulit. Mungkin ada makanan apa yang bisa menyukupi nutrisinya tapi dengan lebih mudah diberikan begitu dokter? Iya, pada intinya memang ada batuk-batuk ini kita sebaiknya makanan yang bertekstur lembut ya. Misalnya bubur atau nasi tim yang ini. Kemudian kalau memang juga masih sulit, memang kita tahu ada makanan-makanan cair ya, seperti susu atau sejenisnya itu ya, kaldu diberikan, kemudian diberikan jus-jus buah ya, itu sangat baik sekali. Karena banyak vitamin dan mudah tinggal cair gitu dan ya. tinggal cair ya. Sama aja kalau kita lagi sakit batuk, orang dewasa kan juga malas makan, sakit ya tenggorokannya, yang lebih mudah ditelan, tapi yang penting nutrisinya jangan sampai kosong begitu ya. Nanti kita bahas pantangannya setelah ini ya, karena saya mau tanya juga, tapi kita angkat telepon dulu boleh ya dok? Boleh. Halo, selamat siang. Halo. Selamat siang. Selamat siang Bapak, dengan Bapak siapa di mana Pak? Dengan Pak Olan di Bogor. Pak Ola di Bogor, mau tanya apa nih ke dokter, silakan Pak. Bisa nggak, kebetulan yang kami ini usianya sudah lanjut ya, dalam keadaan posisi sedang batuk. Mau bertanya, itu kurang lebih udah 10 hari yang lalu saya mulai batuk. Batuk awalnya sih kita sering berdahak, berliur gitu ya, berliur. Lama-lama meningkat menjadi berdahak. Terus kita udah ke puskesmas. Terus kita juga dari puskesmas diminta dahak untuk di laboratorium. Cuman hasilnya hari Jumat besok barunya. Pertanyaannya Pak? Tapi sejak dari puskesmas sampai sekarang batuknya itu nggak berhenti-berhenti gitu. Jadi tambah sering ya, baik. Ada lagi? Terus
awalnya tuh batuknya tuh ada demam, panas dingin, terutama yang sering sih dingin ya, dingin banget gitu. Kalau makan nggak ada masalah, nggak ada pengaruhnya. Nah itu penyebabnya kira-kira apa ya dok? Oke, baik. Usianya berapa Pak? Ada saya kemungkinan kayaknya makan kacang, ada nggak kemungkinan dok? Oke, Kacang dari atau makan kacang. kopi, Baik. Usianya berapa Pak Ola? minum kopi. 60. 60 tahun ya. Ada yang mau ditanyakan lagi dok? Sudah cukup? Jadi itu punya Sudah diberikan obat apa aja di selama Dari puskesmas ada diberi obat atau masih menunggu hasil hari Jumat Pak? dari puskesmas sudah dikasih obat batuk sama paracetamol. Itu saja ya. Ada lagi dokter? Dua itu aja. Apakah sudah diperiksa laboratoriumnya? Tadi ya masih menunggu hasil hari Jumat. Dokter. Itu mendahak, tapi apakah laboratorium Oh, ambil ada darah? cek darah juga Pak? Enggak, Enggak, belum. cuma cek dahak aja ya. Oke, ada lagi dokter? Iya. Kita tutup dulu ya. Tutup aja. Kita coba jawab ya Pak Ola ya. Terima kasih teleponnya. Baik, Pak Ola ini bukan anak-anak sih dokter ya, Iya, tapi 60 tadi tahun. batuk juga usianya 60 tahun sudah 10 hari. Tadi lagi cek dahaknya masih menunggu Betul. hasil hari Jumat. Penyebabnya apa? Apa dari makanan kacang dan kopi juga ada pengaruh nggak nih dokter? Ya kalau di penyebab utama tidak, tapi dia memang bisa memperberat dari dalam arti kacang ini digoreng, kemudian kopi juga kita tahu bisa lebih mengeringkan dari dalam saluran nafasnya ini. Jadi bukannya penyebab yang langsungnya ya, tapi memperberat aja mungkin keadaannya. Yang pasien ini yang memang kalau sudah 10 hari dari pemeriksaan fisiknya kita akan lihat Bu, biasanya apakah dia ada kelihatan tanda-tanda infeksi oleh bakteri ya dari dengan daerah tenggorokannya ini apakah menunjukkan suatu bakteri infeksi bakteri. Tapi kalau memang tidak ada ya memang seperti yang sudah dilakukan oleh puskesmas dia akan menunggu kultur dari Dahaknya dahak tadi. tersebut ya atau pewarnaan gram ya biasanya akan dilihat. Baik, jadi memang masih menunggu hasilnya, tapi tadi obatnya ya diminum aja ya, sudah Ya, diberikan. sementara juga masih paracetamol. menunggu hasilnya kita akan Ikuti tadi obatnya obatnya sudah dilanjutkan diberikan dulu. ya. Iya. Tapi ternyata dari kacang dan kopinya bisa memperparah nih Pak ya. Jadi mungkin selama batuk jangan dikonsumsi dulu karena nanti mungkin itu yang bikin batuknya ditambah sering kemudian ya. Tapi ditunggu hasil hari Jumat, semoga diketahui penyebabnya dan diketahui nanti obatnya seperti apa ya. Semoga menjawab ya Pak Ola ya. Baik. Nah dokter tadi sudah beritahu sedikit nih dari Pak Ola ya, ternyata kacang, goreng-gorengan dan kopi bisa bikin batuk kita tambah parah. Ada makanan apa lagi yang berarti harus dipantang nih dokter? Ya kita tahu minuman-minuman yang dingin-dingin juga itu dihindari ya. Kemudian kita tahu juga makanan-makanan pedas itu juga akan merangsang juga ya. Jadi dikurangi sebaiknya. Kemudian juga pakai makanan goreng-gorengan seperti yang tadi dikatakan. Mungkin makanan-makanan yang kering-kering juga sebaiknya dikurangi karena dia akan membuat tidak enak ya dari saluran nafasnya juga ya. Jadi ikut terpengaruh jadinya baiknya makanan yang bertekstur lembut memang yang idealnya. Oke, baik. Jadi sebenarnya kalau suka dibilang kita makan gula, goreng-gorengan bikin batuk, sebenarnya bukan jadi penyebab awalnya ya dok ya, tapi memang sudah sakit. Tapi kalau tetap dikonsumsi di saat kita lagi sakit itu, ya bikin jadi nggak nyaman, dan bisa bikin lebih parah begitu ya. Oke, kalau makanan-makanan yang dianjurkan berarti yang seperti apa tuh dokter? Makanannya tadi saya udah katakan bahwa kita harus memang pada keadaan batuk atau pilek itu memang kebutuhan cairan itu harus tercukupi. Jadi jangan sampai kekurangan minum pasiennya tersebut ya. Kemudian makanan-makanannya sendiri memang dianjurkan yang bertekstur lembut ya. Jadi kurangnya makanan-makanan goreng atau juga pedas ya atau terlalu asam juga ya itu tidak baik. Beberapa minuman seperti kopi juga memang sebaiknya dihindari. Ya. Dan pastinya juga kalau pasien ini merokok ya kurangi rokoknya atau dia juga jangan sampai terhirup pasif dari keluarganya atau teman-teman yang lain yang dari asap rokoknya ini. Yang pasti yang lain lagi adalah penderita ini harus cukup beristirahat ya, kemudian menjaga penularan itu dengan memakai masker. Ya. Jadi jangan cuma pengen sembuhin diri sendiri, tapi jadi nggak mikirin orang lain ya. Jadi walaupun udah minum obat, tetap harus pakai masker supaya jangan menularkan orang lain. Itu yang jadi penting ya. Baik dokter. Nah kadang-kadang kalau kita lagi batuk, yang sering kita dengar nih suka disuruh minum perasan jeruk nipis gitu ya dokter ya. Minum yang hangat-hangat itu betul bisa membantu begitu atau seperti apa tuh dokter? Ya memang kalau minuman-minuman yang hangat ya itu baik memang ya. Kita tahu juga selain jeruk nipis ya yang bisa selama ini dipakai adalah
lemon juga ya, Mm-mm. selain jeruk nipis. Kemudian juga madu, ya, Madu. itu meningkatkan juga daya tahan tubuh kita ya. Mm-mm. Itu jahe pun terkenal ya untuk mengurangi batuk-batuk seperti ini. Itu semuanya baik, boleh ya? bisa Boleh, dipakai boleh. Jadi untuk membantu mengurangi batuk. Baik, jadi bukan untuk menyembuhkan batuknya, tapi Iya. untuk membuat kita jadi rasa nyaman, boleh-boleh aja dikonsumsi begitu Betul ya. sekali, Dok, ya. iya. Baik, nanti kita ngobrol ya dok ya, karena kan ini tadi bisa henti nafas nih. Kalau Iya. di bayi, kita punya bayi lagi henti nafas, Iya. apa yang harus dilakukan ya dok ya? Iya, Tapi boleh. jawabannya nanti ya, Terima usai kasih, jeda. ya. Bagi Anda juga yang mungkin masih punya pertanyaan, masih bisa telepon ya ke dokternya di 021 290 32644 atau di akun Instagram kami di @bincangsehat.tv. Kita jeda kembali, tapi sebelumnya saya punya tips kesehatan, pantangan makanan dan minuman saat batuk berdahak. Ini dia. Tips kesehatan, pantangan makanan dan minuman saat batuk berdahak. Pemirsa Bincang Sehati, saat terserang batuk, kondisi ini memaksa penderita untuk tidak mengkonsumsi makanan secara sembarangan. Berbagai pantangan mulai dari makanan dan minuman pemicu batuk harus dihindari. Hal ini dilakukan guna meminimalisir tingkat keparahan dari penyakit. Dan berikut di antaranya. Makanan pedas. Mengkonsumsi makanan pedas memang menyegarkan, namun jika Anda sedang batuk, sebaiknya hindari makanan ini. Hal ini dikarenakan makanan pedas seperti lada, pala, cengkeh, dan cabai dapat membuat tenggorokan dan batuk semakin parah. Makanan kering. Saat batuk, wajar jika tenggorokan terasa kering dan nyeri. Oleh karena itu, hindari mengkonsumsi makanan kering seperti biskuit, gorengan, kacang-kacangan yang dapat memperparah kondisi tenggorokan Anda. Sebaiknya Anda memilih makanan yang bertekstur lembut, mudah ditelan, dan banyak mengandung air. Produk susu. Bagi Anda yang batuk berdahak, mengkonsumsi produk olahan susu dapat menyebabkan peningkatan lendir di tenggorokan. Meskipun mengandung vitamin D yang berguna untuk memperkuat tulang dan gigi, namun saat batuk akan memperlama proses penyembuhan. Bahkan dapat terjadi rasa gatal serta penurunan kinerja dari saluran pernafasan. Makanan yang digoreng. Makanan gorengan bisa melepaskan senyawa udara karena proses aklorein yang terjadi. Proses ini menyebabkan gejala batuk yang tidak kunjung sembuh, bahkan menyebabkan peningkatan jumlah lendir pada tenggorokan. Kafein. Kafein bisa menyebabkan pengeringan pada selaput tenggorokan, sehingga membuat tenggorokan tidak nyaman terutama saat menelan makanan. Selain itu, kafein memicu lebih banyak pengeluaran lendir, membuat suara menjadi serak, dan kehilangan banyak cairan. Anda masih di Bincang Sehati pemirsa, kita masih bicara mengenai batuk rejan pada anak. Bagi Anda yang punya pertanyaan, masih bisa telepon ya di 021 290 32644 atau di akun Instagram kami di @bincangsehat.tv. Kita ngobrol lagi ya dengan Dr. Lia Fendi Kartika Hadi SPA, spesialis anak dari Rumah Sakit Sumber Waras. Nah dokter, kalau batuk rejan alias pertusis ini kan yang ditakutkan juga bisa henti nafas nih. Betul. Hal pertama yang bisa dilakukan orang tua kalau lihat anaknya henti nafas mungkin masih usia di bawah 3 bulan, apalagi yang bisa dilakukan di rumah seperti apa dok? Kalau dilakukan di rumah ya memang kita nggak punya alat untuk menghisap dari lendirnya ya, terpaksa kita harus memberikan bantuan nafas Oke. pada anak ini ya. Tapi kalau henti napasnya cukup lama, sebaiknya memang buru-buru dibawa rumah sakit. Karena dengan henti napas ini bisa beresiko dia akan bisa meninggal pasiennya. Betul, kerusakan otak dan Iya, bisa meninggal begitu iya. ya. Bantuan nafasnya begitu gimana caranya tuh? Bantuan nafas biasanya seperti yang kita diajarkan adalah dengan menutup dari hidungnya ini, kemudian kita memberikan nafas buatan dengan lewat mulut ke mulut, ya, mouth to mouth. Gitu ya. Kayak CPR begitu ya, Betul, di bayi aja iya. begitu. Itu ditunggu sampai dia nafas lagi aja begitu dok? Iya, sementara dia henti nafas harus dibantu. Oke, Ya. baik. Kita kan juga sering lihat ada alat sedot ingus begitu ya. Betul. Kalau yang untuk anak-anak itu boleh digunakan atau seperti apa dok? Iya, kalau pada henti nafas, baik memang pastinya kita akan menyedot sekresinya yang ada di dalam nafas ini ya, baik melalui mulut maupun melalui hidung, karena kita mengurangi untuk timbulnya blockage ya atau sumbatan karena dari lendir ini ya. Karena kita tahu memang henti nafas ini kita harus memberikan bantuan nafas ya, dan kalau ada sumbatan begini sangat mengganggu penyaluran oksigen yang kita berikan, udara ini yang kita berikan kepada
pasien ini. Oke, Iya. kadang ada yang juga pakai tetes obat, itu boleh juga tuh dok ya, supaya lebih lega nafasnya, atau itu berpengaruh nggak sih dok? Atau yang kadang suka pakai aromaterapi di kamar, uap begitu dokter? Kalau kita tahu memang kalau itu memang adanya pilek atau sumbatan hidung, kalau sekretnya itu cukup banyak, memang kita memberikan cairan-cairan hanya untuk membilas dari cairan dari ingusnya ini supaya dia itu bisa lancar keluar ya. Sedangkan aromaterapi memang membantu dalam arti karena dia membuat Udaranya jadi udaranya segar jauh ya? lebih segar, dan memang itu kita tahu banyak dari herbal-herbal yang dipakai ya. Tapi Saya kalau rasa. yang di dalam paru-paru begitu ya memang harus dengan obat, dan itu ya dok ya nggak bisa kalau kita yang disedot kan yang dari yang di hidung aja begitu ya, yang di Betul. paru-paru kan Padahal nggak ini disedot. padahal ini jalan nafasnya lebih dalam ya. Yang di dalam Iya. tersumbatnya itu. Iya, ya. makanya itu kita tetap harus bawa ke rumah sakit supaya bisa dapat penanganan yang maksimal. Oke, baik. Kita tahan lagi, kita jawab dari direct message ya dok ya. Iya. Ada pertanyaannya dari Juli Indra. Pertanyaannya, anaknya ada 2 nih, usianya yang 1 5 tahun, yang 1 1,5 tahun. Ini sudah 1 bulan batuknya hilang timbul. Biasanya timbulnya malam hari, dan ini sudah ke dokter 2 kali tapi masih sakit lagi. Kemudian batuknya sih tidak intens tapi dahaknya kental kemudian. Ini ada saran rekomendasi obat yang lebih alami seperti apa? Tadi lemon dan jahe kalau untuk anak-anak boleh diberikan atau tidak dokter? Bisa diberikan ya. Cuman memang kita tahu kalau pemberian lemon ini sebaiknya memang sudah makan karena rasanya yang Asam ya? agak asam ya, relatif asam ya. Jadi sedangkan dan untuk anak di atas 1 tahun boleh ditambah madu Boleh hutan madu. terutama ya, baik itu. Jadi pada intinya makanan pemberian zat-zat yang bisa membantu bisa diberikan, atau jahe juga ya. Oke, obat-obat alami ya. Iya. Nah ini kan sering berulang nih, harus curiga alergi, begitu seperti apa nih dokter? Ya, kalau ini berulang-ulang kita lihat apakah di keluarga ini memang ada riwayat faktor alergi di atasnya, apakah ada yang penderita asma ya dari ayah ibunya atau keluarga-keluarga besar yang lainnya ya, atau ada juga timbulnya suatu yang disebut rinitis alergi ya, apakah dia sering bersin-bersin karena alerginya juga, atau gejala-gejala kulit yang timbul ya. Itu juga menjadi faktor resiko yang Tuh, kita karena ini perhitungkan. katanya sudah 2 kali ke dokter, sakit lagi, mungkin harus dicek mungkin dari alerginya, jangan sampai kecolongan begitu ya, nanti Iya, batuk-batuknya diobati terus padahal mungkin penyebabnya yang lain. Betul, karena ini juga memang dia batuknya lebih terutama malam hari, memang itu lebih menunjukkan ke arah reaksi alerginya ya. Menjelang malam, menjelang pagi hari biasanya memang. Semoga menjawab ya Ibu Julia, boleh dicek kemudian nih ada kemungkinan mungkin dari alergi atau mungkin memang karena musimnya lagi jelek. Semoga bisa segera diketemukan penyebabnya. Semoga tadi menjawab dari dokter ya. Kita angkat telepon ya dokter ya. Kita Iya, sapa iya. dulu. Halo, selamat siang. Halo, Halo ya, selamat siang Ibu. Dengan Ibu siapa di mana Bu? dengan Laura di Tangerang. Iya, silakan pertanyaannya Laura. Iya dok, jadi saya punya adik. Iya. Adik saya usianya 20 tahun. Iya. Dia itu rentan batuk dok. Jadi kalau sekali batuk, dia lama gitu batuknya. Itu biasanya sembuh sih, tapi aku kasih obatnya tuh obat yang dijual di pasaran. Iya. Nah, tapi kan dia kambuh-kambuh terus tuh batuknya. Jadi pas bulan puasa kemarin, kami ke dokter. Nah, kata dokter itu dia alergi. Tapi dokternya nggak bilang ini alergi apa, dikasih resep aja. Nah, setelah dikasih resep, minum obat, sembuh adik saya. Tapi selang sekitar 2 mingguan, dia kambuh lagi batuknya. Nah, ini sebenarnya adik saya ini kenapa? Alergi apa? Nah, baiknya gimana? Ke Baik. dokter lagi nggak? Oke, Gitu. sudah cukup Sembuhnya ya. gimana gitu loh dok? Baik, Iya. boleh langsung dijawab ya dok ya. Iya. Baik, terima kasih pertanyaannya Ibu Laura. Nah ini pertanyaannya mungkin dari alergi, tapi dokternya tidak beritahu alerginya apa. Mungkin ini pertanyaannya bisa dites alergi atau seperti apa sih dokter? Iya, kalau memang pasien ini sering berulang sekali karena alerginya ini batuk-batuknya, memang kalau dari kami adalah kalau memang serangannya itu berat yang berulang-ulang, memang ada indikasi untuk melakukan skin test misalnya ya. Dengan lakukan tes kulit ini kita akan bisa mengetahui penyebab dari alergi dari adiknya ibu ini ya, sehingga dia bisa menghindari paparan dari yang bahan-bahan yang menyebabkan alergi dari anak pasien ini. Oke, biasanya pergi tes alergi itu ke dokter apa dok? Mestinya ke tes khusus alergi.
tes klinik alergi, tes klinik ya, alergi atau rumah ya. sakit yang mempunyai ini. Oke, Nah. jadi bisa dicek biasanya ditempelin macam-macam gitu ya Betul. di kulitnya, nanti Iya. ketahuan yang timbul reaksi. Mana yang gimana. reaksinya timbul. Atau kalau mau manual biasanya ingat-ingat aja ya kita makan apa. Betul, orang itu atau juga apa. memangnya karena itu individual, dia jadi harusnya memang melihat kalau pada konsumsi tertentu dia akan timbul atau memberat penyakitnya. Itu memang baiknya dihindari. Diingat-ingat sendiri begitu ya. Betul. Tapi kalau sulit, kalau mau bisa coba tes alergi ya. Iya. Kemudian, oke, semoga menjawab ya Ibu Laura ya. Nah dokter, selain tadi kadang-kadang di rumah kita pakai terapi uap begitu, ada juga kita sering dengar anak-anak suka di nebu begitu ya. Mm-mm. Itu harus dilakukan atau kapan diberikan atau seperti apa tuh dokter? Ya kalau pemberian ibu ini di kami memang cukup sering diberikan, tapi kita harus mengingat bahwa untuk kelainan-kelainan yang hanya terbatas saluran nafas atas itu tidak banyak berperan ya, karena yang pemberian nebul ini adalah kelainan-kelainannya di saluran nafas bagian bawah terutama. Oke. Karena untuk bagian atas tidak banyak manfaatnya yang kita begini. Oke, berarti kalau yang batuk kadang-kadang di nebu itu ya harus dicari tahu juga ya sebenarnya masalahnya di mana sebenarnya. Iya, betul. Baru diberikan si nebu ini. Betul sekali. Oke, Iya. baik. Terakhir waktunya sudah mau habis nih dokter, ada Iya. tips apa nih terkait dengan batuk kerjaan pada anak kemudian? Iya, kalau pada batuk kerjaan, tips-tipsnya mungkin kalau memang anak-anak kita sampai pilek-pilek, kemudian mulai batuk-batuk sampai 2 minggu atau lebih tidak hilang, itu harus sebaiknya dikonsultasikan ya. Kemudian memang tadi sudah diberikan tip-tipnya untuk mengurangi konsumsi makanan yang bisa memperparah batuknya ya. Di samping itu memang kita harus untuk menjaga anak kita ini supaya cukup minumannya ya. Jangan sampai dia kekurangan cairan ya. Di samping tadi juga untuk nutrisinya diperhatikan makanan-makanan yang bertekstur lembut dan juga yang bergizi tinggi, karena pada saat ini anaknya lagi sedang sakit. Tentunya kalau pasien ini sampai henti napas, walaupun tidak lama, henti napas itu mesti hati-hati karena itu bisa berbahaya. Baik. Jadi sebaiknya kalau memang sampai komplikasi-komplikasi yang timbul dibawa ke rumah sakit. Baik, Iya. jangan lupa lengkapi vaksinasi karena Betul. sebenarnya bisa dilindungi ya dari Iya. DPT tadi, difteri, pertusis Pertusis, ini ya, yang kita iya. bahas, dan tetanus di T-nya ya. Betul sekali. Baik, terima kasih dokter Iya, sudah hadir ya. sama-sama. Semoga tadi jadi informasi berguna. Iya. Kapan-kapan boleh datang balik lagi ya ke Bincang Iya, Sehati. Terima Terima kasih kasih. juga bagi Anda pemirsa yang sudah menyaksikan episode hari ini. Tadi kita sudah tahu banyak nih ya mengenai batuk kerjaan atau batuk 100 hari. Anak-anak kita jadi rentan nih karena kan memang imunitasnya masih rendah. Semoga kita jadi orang tua bisa lebih tahu, lebih paham, dan bisa lebih menjaga kesehatan anak kita ya. Kami tunggu kritik dan sarannya bisa melalui SMS di 0889815000 atau melalui Facebook kami di Bincang Sehati Diet TV. Dan jangan lupa follow akun Instagram kami di @bincangsehatidiettv. Saya Melisa Gandasari pamit undur diri. Terima kasih atas kebersamaan Anda. Sampai jumpa. Terima kasih dokter.